Nyabeta Wanjani Nyabeta Bakumo Nyabeta Aye Nyabeta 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 Mwana moya Nyabeta mwana moitonga Nyabeta Masikabeta mangana Nyabeta Chando droga nyora resi min droga nyana nyora yesilikon na te abengo richinga chia bene chichi sai nungwa numo na mwereza na ko ruwa banya na to romo rosori kini arama machani ndo jenga naro ni metenga na gechi lakini na bangi tenge nden chikomoro so komoro yana maiso agere mwereza kire gram abu mjanda to iyo bani jira wako mwereza because ndo chega ige gasne nyinge erega lakini mona na ande bona makwasande ibintu bune bibire bisi nga omuntu begete gutini tari gasia etari ko yakora buru abare ege to bate category bara bara presence bara bara training abale bara training sasa ngina banyara ndira basa etsekera ro chikaso mchayo chinyingi bakwenda babwatira kona chinga kichi yacho banyara na baira ni side ye nene dukere ngale lakini ndo jara mu jara kanzabu buba kwanda na wante ibintu bibwenete nando yugo clean abwenete ko bi handle with care nyora okorire damage ya sege ntukete the customer bono mate indudo konyora sa alafu na chinse cho soegas obwana te ko bakin on chinse montago check in ne chinsa go so because omondo mate techa konyora chi customer chekire mura mondo gokora cleanness tara tinyi ane nyumba tara bangusaga ibuse nere gotoko wana liga customer ko so na lina nyumo ko so mo cha ba cha ko kare ba cha ko ti e iteri na ai ko se gari ri umusa go tigirete yo go kolera yo go deliver na ande ya saa zingine ya kuira nyumba use kwa chikoro le customer use ali gesi mbili bier eligo mono ba tingi chingu cha yake esikonya kana ina na teta kwa pesa sema yana esikonya kana oligeri na go konyara go chinchi era nyari kana okay egari na goto go change because my thing nere go tokonya baka delivery tuairira customer ebi agoto go ye change eze itato ye ile ligeri go konyana engineer go to change go konyana te kunyari kana na goto korora my day ine ya sa torore njere tora kore tonyore nga ina be kunyari kana alafu wono ibintu binde mbira chiere chugo chikwa okonyora ibintu mbire bira bikire gose supplier yatumire totebe for example chi fridge sana twabegete chi fridge te otumire isano nande chinde naja tume next week kwanyora bono aye kwa record disano ne chinde chiachire tura record chike toto te bono maite tuwenda tokoda ne record ngi ki par igira ibintu bwa takole alafu wono kuchakira next week I think na bongo chakaba ndiba eli ndi tubwatira ne because naro ndigasira ne nyingi kono mogaka mangana yonsi pitwa gambira ndoche nga beira maya mugusu Naibono wata betege sakia ye Bono kebekera gosi. Bono manyeto mwana na rubeka to bwato mumura. Tigaru mumuro mokogoti ande gana ndu mumuro mutangi asaba mura. Asaba mura garo mutangi arasaba mura garo mokogoti. Nebanga garo omogati. Lakini bono rende tingo mubekare kurwalia asitomenyete. Nuru jalia sege sege likia kira sesa yeri ayera aje sesa yeri bwana ri ayere kurumata sinini alongo nko ano akobekerwa akende tabe kuchige itamana abeko akabagan kali gali akayaga yani aje sesa yeri aya kurumata sinini basi alino akobe isege mne ko kurusukuni komete mu mwana mu murata
takwagachirwo nyomba kurusuku nyuma ya Bible Ya Bible. igakobe ku Gusio. mate ku gusio igo ari no ko takumbikira Maete. uchakira mambiga na achakire kumorokere Njo maete na kigesenga gete. Gisenga gete ugocha ko motebia gache gochiro che maataria. Bono narengere ringa gokomoa gochiro charia. Tabasa kwagache nyombe ekori moino na moino. Abe buno uri gosuka gochimoinake. Uchikwara temo moina asini. Harafu gochia maete mogotu maete okorire school. Nimanyete nga nachacha bwangu. Nere bunaracha nere nabaraga niase nero nyoro kobeka bintu bya asimeke no eno mote nonya ne bituma nonya karu mwana nyaroka ase gasabira asakobeka bintu bya yasobo nabakoe wenzi no yoitari aro ko no to amajikwe bake muntu bano kamuntere tu amwebire jigwete kamutara kare bebo lakini nero nyatirio mutu omwana uria mugako tigango tebiga njuma itakero kona gotacha igoro yake muntu njitindi ko yukwana ko ngatorera kemuntu aya kemuntu no maite buna gongori no che buna ngatirio mutu oroche to mote binga beke bintu byao ga moisondo yo ko bori moka mogusu akumo bori nga esugumeye ne ya weste nero ga ukwa suguma ne ya na simegeta monye gotakete bintu byao mogusu akoro kia soko beke suguma yao gwa nje mangana ke muntu tinta gete ko nyai gupi sawa bono uyu atakire motebi era chichaye rore arore ngaki agokore ke abono gwataiga bono I think rero ndekero na tari biga ababono ko bagorera ranch ukubikira ndebesa bagorera ranch alafu bono nabo temo kuligire ranch chakira next week no turamo bono tokoreki tubange kirege tukuna bitakinyi kubanga Aisaranza manyang'anje nyina ansike ung'anje nyina namubugori timigenyi kianda nalinda atagerera mang'ana yake mu hata waisita onchogororo bongo bono kanywe sote iwango togenda uno babone baliserone kaki omwana uri noyo ito intu twamorera intu twamukinia tukamworo kichimbu chingiya ekera jete skuru ria jeta kanyora abana ekwende birambauti aba mubundi site etadie yembe atari gozika omwibori atagozigeti agonte binga tata tayo mongno yo ono bago tanga de nga tebi mama nga tebi mongno yo ana kai mama etena machiko mbutori ase bitengo igoro onye tari bitengo kango chanyora mbena nete nanyo kuruke simba yake nyora tene simba tugete li tukare ke yamanyang'anje nyina nalinda mwanjira menyengiro haya kakintu eitera bana abana baitu eri no mwana one naende nabo mube munabeire manyete biri agokora umuntu okubuguri oburi bonsi ninche naye omwana no yo misati na marisera bano mwana umna bona yo misati na marisera bono osalekire bono matintu to kubuguri obo bono nchegente kendo chekeliga omwana oyo neba narama tebiri amangana amange lakini nande baru tindarosa torosa kwangu monginone torosa yaya ayabono igomna tinago tebiri gabono chero jenga chiseche gato sibaga soda kabwangu inde togenda tole tokonye bintu bintu sawa karibo tigango sike kuno mugaka misati yamo mugakona yamo esa una tete mwako uyo no bwo morembe tigantiye kuomana twende tuisaranze tochoke ke muntu nera bera ine gacho mwako ngomana bobe kuna mugusu yego ah kainara yamo